Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinanggap ni Bea ti aglibas, ngam napaay daytoy. Kabayatan na, adda nangidanon ken ni Chris, nga adda paglulukwan ni Kurt nga asawa na. Iti sabali a bangir, singin ti anak ni Carmen, kat naragsak launay ni Ivan. Iti matsyudad, simangpat ni Chris, manipod abroad, binilin na ti gayem na apulis, pinatiktikan da no sa dino ti pagawawidan ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asikasuam dagitin sangpet ko. Tasyak ti mapan mangkita no asino tinagtuktok. Pulis. Sabalin samat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Sumurot kayo asita talugod iti babaya kalipin mo. No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak kada kayo. Ha? Asino ko ma tinagreklamo kontra kanya? Ti asawam ni Ma'am Chris. Sige, kakatwa. Pusasan niyo ida. Saan? Di na kami pusasan. Kasano ko maan ni Chris tinagreklamo? Kat awan mat ditoy? Ti kunam. Amunan ti kadda ti babaya kalipin mo. Huh? Manon nga aldaw, asip-siputan da kayo. Anya daytoy kay adda asawam. Kunak man no awan asawam. Imposible ti imbaga ti sinalbag a pulis. At da iji abroad ti asawak. Yak ninamna mga inaramat naklaan. Adda gayam asawam. Apay di mo imbagbaga. Di ka mat nagdamdamag. Anya ita daytoyan. Inkulong na kiti apartment. Iti kulungan ti kriminal ti pakay kulungak. Pudno nga tangad da dito Pilipinas ni Chris. Anya kumangay tamok kadagita. Jakla ko man pimampanaw ijay away me. Oray simple ti biyag ko ijay. Tanawaya ka kaslabil ni tasana nakatangkal. Nawaya amang ipayakpak iti payak na. Nay, apay akas ta tilangam. Kaskala na uraman. Ay, jakban ambo. Kala at analagip ko ni Bea. Ay, simrumanin ti iliw mo iti anak mau. Adi na ka man lamalagi. Kastoy sa ti ina. Uray malipatan na ka ti anak. Saan lata makalipat ti ina? Di ka mababalaw no kastaman ti riknam. Mapabasol na ka na ino kastoy ti mariknak. Saan? Agmasanakan ka. No saan mula ko mga anak ni Bea? Ibalakad ko alipatan maun. Total, nalipatan na kamutan. Hello. Ada ka di madamag, sir. Addan iti presinto dagiti tua, ma'am. Agyamanak, sir. Umayak di ta intun madamdama. Tapno makitak ti awanan bain nga asawa ken ti babae na. Un, ma'am. Addadan adwa iti selda dito'y presinto ti pulisya. Agyamanak iti kinaalibtak yo anang sapol kadakwada, sir. Sinurot mi itinalimot ti asawa yu, ma'am. Nagmarket pa'y, sakpay ang nagturong iti apartment nga babangan na. Imbag ta di na inyawid dito'y balay ko ti babae na. Sige, ma'am. Netalang ti bagak. Bye. Agyamanak unay, sir. Bye. Atan iti presinto ni sir, kan ti babae na, ma'am. Kasta tinyawag ti pulis. Kadwa na ti babae na ijay. Asino nga ta ti babae na, ma'am? No kayat mo, kuyogan nak tamapantay ijay presinto. Makitam to mo ti babae ni Kurt. Isurot nak ijay presenta, ma'am. Di mo kadi kayat ti sumurot kanyak, nana. Ay ikayat ko, ma'am. Tadyak pa'y nakadaanon iti presinto ti pulis. Agrubwat ka nga rodan, tamapantan. Kuna ti pulis, nga umay kanot niya asawam inton madamdama.
Ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Masigurado ka di dapat yan. Tanag na adwa iti may sang apartment. Medyo naunday ang panahon. Di ibagata katulong ka lang ijay. Daytoy tinaalak iti tarigagay kong agnamay. Nagkasangan. Agnamnam ayak iti sidong tinaban ni Itak. Nga malas. Isumit lagayam akas di timbagam kanyak. Tauray si ka, kat iso ti aramid mo. Inatap mo nga imayak nagsapul iti baknang. Basta, ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Patyanda nga ta, katawan ka iti simang patyasawam. Adda balayo, ngam sabali ti pagaw-awidam. O anya, mayat ka di ti ag-date di tao nagtiselda? Da kayo amang lilipot? Honey, pakawanin nak. Sigapay lang ti ay ayatek. Inaramat ko lang dito yung babae. Tawan kamot ngamin. Bea, sika ti babae ni Sir. Ay, wala na. Jay, imbaga na ngagkatulungak iti maisa nga apartment. Apay anakiden na ka. Wang amin, ingkulong na, di nak pinalubusan arumwar. Anya, Day tatipod no na. Patyandak ko ma. Idulin mo tinapasadaak bakat. Imbag lang nga usaran to dagiti singin nga anak ta. imbaglakit din. Tanasisingpat dagiti anak ta. Di da ko na'y parigatan ang mga wir kadakwada. Agpada tangamin anasingpat. Imala ka data ti anak ta. Nasingpat ka kadimat? Ha? Kinayatnak ka din o sa anak anasingpat? Alaman? Sa bagay, nasingpat ka mata talaga. Ngam no saan ka nasingpat? Amangan no saan ta nagkatuluyan. Saanan ang maibabawi, tagin inayat ta. Samay sa, dagiti ubing ti talged ta. Isuda ti bunga ti ayan ayat ta. At adaitan nga aggagata para kada kayo amin. Ay-ayatan ka, ganda kiti anak ta. Kasta akmat lakay. Ay ayatan kayo kadagiti ubing. Kat ikarik, nga agnanayon daytoy aragsak tayo, bakat. Agpaiso ka di ti imbaga ti babaeng kanina na Carla? Kurt? Saan? Agululbod dayta babae. Katulong ko lang dayta. Ayop ka lalaki. Kita man mo asino ka data ti patyan na. Anya ka di ti kayat mo nga ibaga? Babae akirida. Katulong nga paiso timbaga na kanyak, ma'am. Kuna na nga da trabahok iti apartment, ngam intangkal na kakaslabilit. Anya ti kayat mo asawan. Nagbalinak abalod iti apartment na, ma'am. Kayat ko ti pumanaw. Ngam numapan ang trabaho, ilak na ti apartment, jak makarwar. Naaramid mo dayta iti maysa a babae? Pudno dayta, ma'am. Inosente ak. Pagawidan na kuman ijay away ang nagapwak. Ni sarlaang ti paikulong yu, tama nang alilaw. Nana Carla, kayat kong agpalawag ka. Anya ka diti palawag ka, ma'am. Apay nga amam dayjay abeya. Adda iti aldaw anaulaw ni Sir ijay terminal ti boss. Naira na kanu nga adda ijay ni Bea. Iso tinang tulong kin ni Sir anapan iti doktor. Saan nga ta arason dalaang dayta? Gaputawan pakidagusan ni Bea. Tadamo na kanu ti umay dito'y syudad. Nakidagos pa ilaang ijay balayyaw. Talaga ka di nga agdadamo dito'y syudad dayjay a babae. Un siguro abam, tada pa'y bagahin na. Awagan na kumatigayam na nga adda dito'y syudad. Ngam nakita na ni Sir anaulaw, iso at tinulungan na. No kasta. Pudno ti sasawan dayjay abeya. Inkulong kano ni Kurt. Day tatisan kong amaw, ma'am. Sige, sublyak ida.
Awanan ka iti bain, Kurt. Gaputa awanak. Nangala ka iti kasukat ko. Nalipatam ka di aday tanagan mo a Kurt. Tiin kamang mula ang kanyak. Di na kumamat pa ibalod, honey. Pakawanan na kuma. Pangasiyo, ma'am. Isanod yung kumatidarom yung kontra kanya. Tanagsagaba ak matitisidong ti asawa yo. Di nak matinaram. Ngam nakidin na ka iti asawak. Saan ko nga mo nga da asawa ni sir? Saan ko mat nga inayat ti asawa yo, ma'am? Mingkulong na. Kasano itan, Kurt? No idarom na kaday ti ababae. Gapo iti panangikulong mo kankwana. Ad-adon ti kaso. Saan nagdarom, ma'am? Umanayon nga isanod yung ti kaso. Tagawin na kay lugar mi. Saan ako nga umaypay dito yung syudad? Pangasiyo, ma'am. Masya anak mo't kinibeya, ma'am. Damon ati umay dito yung syudad. Ngamkas jay tinagbanagan na. No maminsan, maditi basta pumanaw iti pagtaengan. No saan ka sigurado iti papanam. Awan mo't lang kas iti pagtaengan na pagnaudan. Sa bagay, kuna na ngamin kanyak nga imay kano dito. Tagbirok iti trabaho na. Tanauma ijay away. Kasta ka di. Kasimot nga rod no kasta. No lakit inkari nga agawid ijay lugar da. Pagawidin yun, ma'am. Kasimot. Nakitak mo't kit di, tinapod no nga idadawat na iti pamakawan. Siya kunti dumawat iti pamakawan. Tanakadwak mo't dito'y iti apagbiit. Kat nasingput mo't, ma'am. Gumatagak man iti asukar, balasang kaw. Mabit lang, nana. Ay na. Nagmayat kat ti garakgak dagiti anak mo, di tao nagbalasang kaw. Wala na. Basit lang aray aw kadakwada, agarakgak dan. Adada adwa iti unag ti kribda. Ada siguro nila kay ko iti ayanda. Nigayam amada ti mangray-ray aw kadakwada. Iso naggagaragak da. Wala na. Basta sumangpot anapan nagpasada, dagiti dua ti sangwan na. Kaslasan anabannog. Pakakitaan anasingpet. Kada kayo pamilya na. Wala na. San ko pagbabawyan ti panakiasawa kenkwana. Nadungo kada kami nga agiina. Ay, nagmayatan akitaan. No ti lalaki ket ti anak na ti ammo na akitaan. No kasjay sumangpet. Kasano itada ito yan? No di nakpakawanan ti asawam. Jak lakit di kayat ti makulong. Sika kumalaang ti makulong. Apay akilata si Mangpet. Adi na imbagbaga. Amangan no adda nakaidanon kan kwa na. Iso anagawid adi na imbagbaga kan ka. Nalabit akasta. Sino nga ta ti awanan bain nga umapal? Saan nga ta ani Carla? Apay, amo na ka di nga inkulong na ka iti apartment? Kasano ko mga iso tinangidanon iti asawam? Sino nga ta tinangidanon? Di namat nagpaisoan mo. Amang no adda gayam ti asawam anangidanon kan kwa na. Inyawag na ti kayat ko asawan. Ay na, nakaayayat dagiti singin nga anak da Carmen. Umapal ka kaday. Ay, saan ba't? Masayangan aklaan. No kumasaan abinastad ti anak ko ni Ivan. Iso kumaita ti agnumnumar iti kinasingpat kan kinagagat ni Ivan. Saan nga isuda ti agkagasat? Wen nga taa. No apay mga imbaga ti anak ko anauman iti biyag gito'y away. Binastad na gapo iti kinamandalon na. Nauman Ngamain, adasad-sadot na. Wen nga rod. Ay, kasan umat nga taitan dyan akaw. Tapno di mo met ko na.
padasan ta ti mapanijay syudad. Agpaspasarak ta. Wenno agreport ta kadagiti pulis, tabiruken dati anak mo. Agpaysaw, kadwaan na ka mapanijay syudad. Wen, nga magurnong tapay Narigat ti mapanijay syudad, akurang ti kwartata. Pudno ka dit imbagam nga agawid ka iti away yo, no ibabawik ti daron. Promise, ma'am. Jakon kayat dito syudad. Itala ang imaya ngam na isagma ka. Sa anak matkit di adakas launay. Tapno ipabalod ka, ta inosente ka. Agyamanak nga maawatan nyo tinapasama kanyak, ma'am. Nasingpot kayo gayam. Ngam apay alino ko na kayo pa'y ti asawa yo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggipusan, ti serya tayo itaalawas a napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.